Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пахалӑхлӑ сӗтшӗн тата яла хӑтлӑрах тума тӑрӑшнӑшӑн Елчӗк районӗнчи Кушкӑри Акатуйра ӗҫ ҫыннисене чысларӗҫ. Вӑхӑтра тӳленӗ юсав пуҫланнӑ. Шупашкарти хӑш-пӗр ҫурта тӗп юсав палӑртнинчен те маларах ҫитнӗ. Сцена ҫинче тата ун хыҫӗнче 200 ҫын Филипп Киркоров Шупашкарта пурӑнакансене тӗнчипех палӑрнӑ шоу-программӑпа паллаштарчӗ. Ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа пухӑнса пыракан укҫапа регионти ҫуртсене черетпе юсаса пырӗҫ. Тепӗр 20 ҫултан хӑш ҫуртсене ҫӗнетесси паянах паллӑ. Кӑҫал 400 ытла ҫурта юсамалла. Михаил Игнатьев паян вӗсенчен хӑшӗ-пӗринче пулса курчӗ. Ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Николаев урамӗнчи 15-мӗш ҫурта 1962-мӗш ҫулсенче тунӑ. Унтанпа кунта тӗп юсав ӗҫӗсем пулман. Ҫуртра пурӑнакансем юсав ирттерме кирлӗ укҫа-тенкӗн 83 процентне пуҫтарнӑ. Халӗ кунта ҫурт тӑррине юсаҫҫӗ. Ҫитес ҫул хутса ӑшӑтмалли тытӑма тӗпрен юсама палӑртнӑ. Кӳршӗ ҫуртра пурӑнакансем те юсав ӗҫӗсемпе кӑмӑллӑ. Шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Строительсем инженери тытӑмне юсама пуҫланӑ ӗнтӗ. Подрядчик яваплӑха туйса ӗҫлет. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫсен пахалӑхне те тӗрӗслерӗ. Ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫнӑ май вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ҫынсем тротуарсем ванса пӗтнипе кӑмӑлсӑр. Юлашки тӑватӑ ҫулта ҫуртсен таврашӗсемпе картишсен 70 процентне юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак ӗҫсем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пулса пырасса каларӗ. Николаев урамӗнчи 55, 57, 59-мӗш ҫуртсенче, Патрис Лумумба урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенке вӑхӑтра пуҫтараҫҫӗ. Хӑшӗсем паянхи куна кашни уйӑхра укҫи-тенкине вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Пур пин ҫуртсем ӑҫта 100% яхӑн укҫа-тенкӗ пуҫтараҫҫӗ, пур ҫуртсем ӑҫта паянхи куна ҫуррине те пуҫтараймаҫҫӗ. Пӗрисем яваплӑха туяҫҫӗ, теприсем яваплӑха туясшӑн мар. Вӗсенчен эпир суд урлӑ укҫисене шыраса илме тӑватпӑр. Пӗрремӗш вӑл хула ертӳҫисем, район ертӳҫисем ытларах ӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ӗҫсем тӗрӗс-тӗкел, кал-кал пулса пыраҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче 2016 ҫулта эпир пӗтӗм хамӑр программӑпа пӑхнӑ ӗҫсене туса пӗтермелле тесе шантарса каласшӑн. Программӑн тепӗр тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗнче пуҫланӗ. Ӑна 2016-2017 ҫулсем валли йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Раҫҫей правительствинче ҫул ҫитменнисен ӗҫӗсене тишкерекен комиссисен ӗҫӗ-хӗлне хак пачӗҫ. Селектор ларӑвне правительствӑн председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец ертсе пычӗ. Раҫҫей правительстви ҫумӗнчи комисси лару-тӑрӑва регионсене тухса тишкерет. Пӗлтӗр ҫичӗ региона ҫитнӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусен тӗп тӗллевӗ методика пулӑшӑвӗ парасси. Калӑпӑр, комиссисен ӗҫ-хӗлне мӗнле хак памаллине палӑртнӑ. Ларура йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ачасене пулӑшмалли майсене ҫирӗплетмеллине каларӗҫ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра ҫамрӑксен хушшинче преступлени тӑвасси 10% чакнӑ. Чӑваш Енре ку кӑтарту тӳрех 20% чакнӑ. Чи малтанах куншӑн яваплӑ комиссирен ҫирӗпрех ыйтма пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне шкул ертӳҫисен яваплӑхне ӳстернӗ. Шалӑвӑн хавхалантару пайне тӳленӗ чухне ҫак кӑтартӑва шута илнӗ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул ертӳҫисем чи малтанах воспитанишӗн яваплӑ. Пӗлӳ шайӗшӗн вара вӗрентекен. Унсӑр пуҫне пултарулӑх тата спорт шкулӗсене каникул вӑхӑтӗнче те ӗҫлеттерме пуҫланӑ. Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем. Ҫакӑн пек ятпа ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарта тӑххӑрмӗш экономика форумӗ уҫӑлӗ. Ҫавра сӗтелсем, сессисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем. Шупашкарти экономика форумӗн программи анлӑ. Яланхи пекех кунта сумлӑ делегаци килме палӑртнӑ. Вӑл шутра патшалӑх органӗсен тата предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, экспертсем. Раҫҫейӗн кӑна мар, ытти ҫӗршывран та хӑнасем килӗҫ. Форум пленарлӑ ларуран пуҫланӗ. Вӑл оперӑпа балет театрӗн нумай енлӗ залӗнче иртӗ. Унта бизнеспа политика хутшӑнӑвӗ пирки калаҫӗҫ. Унсӑр пуҫне тепӗр 12 мероприяти пулӗ. Вӗсен шутӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи предпринимательсемпе промышленноҫ ӗҫченӗсен союзӗн ларӑвӗ, шкул кухнисем валли оборудовани тӑвассине, эрех суту-илӗвне йӗркелессине тата ытти ыйтӑва пӑхса тухӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑрлач-ака уйӑхӗсенче республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 20 852 тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 4% ытларах. Наукӑпа тата тӗпчевпе ӗҫлекен компанисенче вӑл 43 000 тенкӗ, финанс организацийӗсенче 40, социаллӑ страховани тытӑмӗнче 30, электрооборудовани тӑвакансем уйӑхсерен 32 000, хими промышленноҫӗнче 26 000 тенкӗ илеҫҫӗ. Чи нумай ӗҫлесе илекенсем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Кунта вӑтам ӗҫ укҫи 26 000 тенкӗ. Ку республикӑри кӑтартуран 14% ытларах. Районсемпе чи пысӑк ӗҫ укҫи Красноармейскинче 22 000, Вӑрнарпа Шупашкарта 20 000 тенкӗ. Ҫынсен 2% ҫеҫ симӗс куҫлӑ. Кашни ҫыннӑн куҫӗ ҫинчи ӳкерчӗк хӑйне евӗр. Уҫӑ куҫпа вара чихватма пулмасть. Ку тата ытти кӑсӑклӑ фактсене вӗсем пуринчен лайӑх пӗлеҫҫӗ. 35 ҫул республикӑри офтальмологи клиника больницинче куҫ ҫивӗчлӗхне упрама пулӑшаҫҫӗ. Куҫ курмасан ал-ура ҫук пекех тенӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та куҫ сывлӑхӗ кашнишӗнех яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Республикӑри офтальмологи клиника больницинче вӑй хуракансем куҫпа ҫыхӑннӑ пур йывӑрлӑха кӗске вӑхӑтра тупса пахалӑхлӑ сыватма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна тухтӑрсем ҫӗнӗ йышши оборудование усӑ курса вӑйлӑ оптикӑллӑ микроскопсемпе ӗҫлеҫҫӗ, ҫулталӑкне 11 пине яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри катаракта, глаукома, йывӑр чирсене пӗтерес тата лазер хирургийӗпе ҫыхӑннӑ йывӑр операцисем. Куҫ сыватма Чӑваш Ене ытти регионсенчен те нумаййӑн килеҫҫӗ. Ҫакӑ кунти специалистсене шаннине, вӗсен ӗҫне хисепленине пӗлтерет, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫре палӑрнисене вӑл тивӗҫлӗ ятсемпе тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Светлана Ефимова Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне тивӗҫрӗ. Вӑл офтальмологи уйрӑмӗнче 30 ҫула яхӑн медицина сестри пулса тӑрӑшать. Пирӗн пӗр чирлӗ ҫын пурччӗ, вӑл курмасть, илтмест тата еще калаҫмасть та. Килнӗ икӗ куҫӗ те суккӑр. Операци тунӑ хыҫҫӑн врачсем патӗнчен операционнӑйӗнчен тухнӑ та сестрасем ӗнтӗ пӑхаҫҫӗ ӑна. Вӑл пире благодарить туса питӗ хытӑ ытамлатчӗ. Хӑй питӗ савӑнатчӗ вара ҫавӑншӑн. Ӗҫре эпир ӗнтӗ пурӑнатпӑр унта. Ҫакӑн чухлӗ ҫул хушшинче кашни кунах ӗҫре хавхаланса, кӑмӑлпа киле кайма та васкамастпӑр. Хӑш-пӗр чирсем ҫын туймасӑрах аталанма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа специалистсем ҫулталӑкне пӗр е икӗ хут окулист патӗнче тӗрӗслев тухма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн тивӗҫлӗ награда. Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ хуҫалӑхӑн Атнашри ӗне фермин ертӳҫи Елена Иванова Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илнӗ. Сумлӑ наградӑна ӑна ҫак кунсенче Россия Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич панӑ. Елена Иванова Вӑрнарти техникумран вӗренсе тухсан ӗҫ кӗнекине зоотехникран пуҫланӑ. Унтанпа чылай ҫул ферма пуҫлӑхӗ. Атнашри фермӑна 2002 ҫулта килнӗ вӑл. Халӗ кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ. Сӑвӑма икӗ хут ытла ӳстернӗ. 2013 ҫулта ҫӗнӗ ферма хута янӑ. Техника чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать халӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе вара темиҫе ҫул ӗнтӗ районта пӗрремӗш вӑл. 2002 ҫулсенче тӑкаксен структуринче апат тӑкакӗсем 42% пулнӑ пулсассӑн, 2015 ҫулсенче вара ун ҫак показатель 24 процента ҫитрӗ. Ку ӗнтӗ каламалла лайӑх показатель. Елена Ивановна тӑкакӗсене пӑхса тӑнине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче эпир ҫулталӑкри сӑвӑма 6000 ытла сӑвакан пултӑмӑр. 6250 килограмм пӗрене пуҫне пӗр сумма. 18-рӑн ӗҫлетпӗр. Ферма ӗҫченӗсем пурте хастар, ытларах ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе ӗҫлеме юратнине пытармасть Елена Иванова. Вӗсем хастар, ҫӗнӗлӗхсене ҫӑмӑллӑн хӑнӑхаҫҫӗ тет. Коллектив вара ертӳҫе хавхалантарма пӗлнӗшӗн хаклать. Кунта тӑрӑшакан виҫӗ специалист ҫамрӑксене пултарулӑхшӑн паракан ятарлӑ стипендие тивӗҫнӗ. Тепӗр виҫҫӗшӗ ял специалисчӗсем валли уйӑракан пулӑшупа ҫурт-йӗр тума пуҫланӑ. Елена Иванова патшалӑх программисемпе кӑсӑклансах тӑрать-мӗн. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлекенсене те паллаштарать. Унпала ӗҫлеме кӑмӑллӑ, ҫӑмӑл. Пӗрремӗш, наверное, от того, что вӑл пӗлӳ илнӗ, вӑл ӑнланать технологине, мӗнле выльӑхсемпеле ӗҫлемеллине, мӗнле тӑрантармаллине. Ҫавӑн пекех вӑл еще питӗ лайӑх психолог тесе калас килет ман. Вӑл коллектива пӗрлештерсе ертсе пырать вӑл. Паян Киров ячӗллӗ хуҫалӑхра 1400 пуҫ выльӑх сӑвӑнаканнисем 500. Атнашри фермӑра ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх шутне тата 50 пуҫ ӳстересшӗн. Акатуй ӗҫ ҫыннине чыслакан уяв республикӑри районсенче ҫеҫ мар, ялсенче те ирттерме пуҫларӗҫ ӑна. Елчӗк районӗнчи Кушкӑра акӑ вӑл ӑш пиллӗ те хаваслӑ пулчӗ. Акатуй ҫурхи ӗҫсем вӗҫленнине пӗлтерекен уяв. Чӑвашсем ҫут ҫанталӑк турисенчен акнӑ вӑрлӑхсене ӳстерме, выльӑх-чӗрлӗхе, тӑван-пӗтене сывлӑх пама ыйтаҫҫӗ. Петр Хмелев ялта сӗт пуҫтарать, ҫавӑнпа та кунти кашни ҫынна пӗлет. Кушкӑсем тӑваттӑрах тракторсемпе уже сухалаҫҫӗ, хӑш-пӗр ялсем ҫывӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, чӑнах та, эсир патвар, эсир пултаруллӑ, эсир пултаруллӑ пулнипе пире хистесе пыратӑр ҫамрӑксене ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та пире пурсӑмӑра та Кушкӑ ҫыннисене. Турӑ вӑй-хӑват патӑр. И хавхаланса савӑнма та пӗлер, ӗҫлеме те пӗлер, дружно та пурӑнма пӗлер. Кушкӑсем ӗҫре те, уявра та пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисемпе танах кӑҫалхи юбилярсене те чысларӗҫ. Виссарион Маслов акӑ кӑҫал 60 ҫул тултарчӗ. Геннадий Зайцев вара пур ӗҫре те хастар. Ҫуртсене шыв кӗртмелле-и, урама тасатмалла-и, вӑл чӗнессе кӗтсе тӑмасть. Галина Трофимова вара выльӑх тухтӑрӗ. Выльӑхсене массаж та тӑвать вӑл. Никитинсен вара ӗни чи ҫуллӑ сӗт парать. Ҫакӑншӑн та чысларӗҫ ҫемьене. Малалла кӗлетке пиҫӗлӗхне тӗрӗслерӗҫ, кавир ҫине кӗрешме тухрӗҫ. Аслисем те, кӗҫӗннисем те вӑй виҫрӗҫ кунта. Хӗрарӑмсем алӑ вӑйне виҫрӗҫ, ачасем ӑмӑртмалла чупрӗҫ. Хисеплӗ ватӑсем те юлмарӗҫ вӗсенчен, пӗтӗм вӑя пухса чупрӗҫ. Кунта хӑвӑртлӑх ҫеҫ мар, чеелӗхпе тавҫӑрулӑх та пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Галошев. Яштака пӳсиллӗ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Спортӑн ҫак тӗсне суйласа илнисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче Раҫҫейри икҫӗре яхӑн команда пулчӗ. Пирӗн республикӑра фитнес-аэробикӑпа кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссех пырать. Республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина каланӑ тӑрӑх, ачасен 40 проценчӗ фитнес-аэробикӑпа туслӑ. Кунашкал ҫӗршыв шайӗнчи фестиваль Шупашкарта саккӑрмӗш хут иртет. Хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑмӑртура шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсем аэробика, степ-аэробика енӗпе ӑсталӑха тӗрӗслерӗҫ. Республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков пӗчӗкскерсем хушшинче хӑйсен пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарас текенсем ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Чаршав хыҫӗнче спортсменсем шӑм-шакне ҫемҫетеҫҫӗ, вӗсен хумханни тӳрех сисӗнет. Анчах куракан умне тухсанах вӗсем кун пирки манса вӑй-халне шеллемесӗр тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ачасен ӳсӗмне тата дисциплинӑна кура хакларӗҫ. Чи хастаррисене парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Темиҫе машина декораци, сасӑ тата ҫутӑ аппаратури, сцена-трансформер, лифтсем, фонтан. Унсӑр пуҫне икҫӗре яхӑн тарҫӑпа сцена ӗҫченӗ. Филипп Киркоров Чӑваш Енре пурӑнакансене Я-шоу программӑпа паллаштарчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шоу фойеренех пуҫланчӗ. Кунта паллӑ артист дискӗсемпе кӗнекисенчен пуҫласа духипе футболка таранах курма пулчӗ. Хӗрарӑмсемпе арҫынсем, ачасемпе ҫамрӑк хӗрсем Филипп Киркоров пултарулӑхне тӗрлӗ ӳсӗмрисем килӗштереҫҫӗ. Зал самантрах халӑхпа тулчӗ. Юратнӑ юрӑҫа валли парнесем те илсе килнӗ куракансенчен хӑшӗ-пӗри. Чечек ҫыххисемсӗр пуҫне ҫемҫе теттисем те пур. Земля, дай мне знать, где мне искать свою любовь. Шоу-программӑна ку енӗпе тӗнчипех палӑрнӑ Франко Драгоне лартнӑ. Селин Дион тата Кайли Миноуг концерчӗсен авторӗ вӑл. Ташӑҫсемпе тӗнчери паллӑ хореографсем ӗҫленӗ. Чи паллӑ архитекторсене ҫутӑ художникӗсене явӑҫтарни те куҫ умӗнче. Тумтире вара Валентин Юдашкин ҫӗленӗ. Концерт виҫӗ сехете яхӑн пулчӗ. Ҫак шоу-программӑпа Филипп Киркоров Раҫҫейри чылай хулана тата ют ҫӗршывсене ҫитсе килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.